الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. O yalla tigana Alla tigana nangen palle, o sallin annabi ɲimmen kamma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alla jakkini na kisenga kamma. Adi sahaba na dunkonu ken palle axini, o mugiri xarsa wo kitaben kamma, a gina الأرجوزة المائية في ذكر حال أشرف البرية لابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. Sharh bogo maxa yani Abdurrazak ibn Abdul Muhsin al-Badri, a sharh no maxa. Ken palle axini, orko nanti kitabu gume ke are hawadisini ko, kun hadisani i ga ɲa gilli farin sallallahu alaihi wasallam Makka noxo kat faranna xungari ne hadisani beni i ga ɲa. Orko nanti ar hadisani 11 ar kuɲa ko. Hadisani ku o kiti su bane bane. Kennemma lenki o garon beytankabe, a yani beytankabe farin sallallahu alaihi wasallam annabi ɲimmaxu ngirey. Garina, annabi ɲimmaxu ngarine faringa sino maneme. Ado a ga ɲa dimma be beytanka ke a fa ke ɲa konŋana. Kenne mi keta wona tu xadi nanti a fa ro marhala tana ro fotana xadi nga gilli hawadisini beni xa ga ɲa farin xayyen palle keta. A fa irini xa konŋana bane bane. Fon palle o gu dangi hadisani beni ga ɲa kat faringa xayini. Wacca lenki yani farin xayye nga ga joppene. Fofo ga ɲa ken noxo a ga xa konŋana. Kennemma faringa, a xayyen palle hadisani beni ga ɲa Makka ya. Hadisani ku a yi su konŋana nga bane bane, i su ni hadisani 14 wa. Hadisan bo fanan manne farin wahyu nga yanxayi. Faringa wahyu nga mana annabi ɲimmaxu ngari ne xey faraxu. Ken ɲa hadisa fana ɲar ken ko. Après a na ri, jinnani nga i giri i warandi ti yimmin cunkumu, a na ri kun xa konŋana. Ken palle a na ri faringa giri bange ne berti dawanga, a na ri ken xa ko, ken xa ɲa xey faraxun palle ya. Ken palle a na ri farin sallallahu alaihi wasallam a sahabani ɲogoni i gu forogo nan daga Habasha ni, a na ri ken xa konŋana nga. A na ri islamu Hamza. Hamza a silamaxu, a na ri ken konŋana nga. A do faringa a fa tugunne ke be ga sigida xoronden batte, a na ri ken xa konŋana nga. A do Khadija, farin ɲaxe be ga ni Khadija radiyallahu anha, a na ri a xa fatiyen xibarin konŋana nga. A do jinnani beni ga tini Nasibayni jinnani, wala Nasibayni jinnani, i silamaxu dimma be, a irini ken xa konŋana nga. Kusu ɲa farin sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimmaxu liye, mana xey faraxun palle, kusu hadisani ga ɲa. A irini faringa, a giri Sawdata yexi. A irini ken xa konŋana, kusu ɲa farin xayyen palle ya. A do farin giri tufundi deberi Aisha kamma. A irini kun xa konŋana. A do Isra wal Mi'raj. Faringa, Alla ga wurdun teretey na wutu Makka, katti Baitul Maqdis, i ti ken Isra. Mi'raj ken manne na wutu Baitul Maqdis katti kammu. Yo, ken xa ga ɲa dimma be, a irini xa konŋana nga. Ken palle a na ri Bay'atul Aqaba al-ula, a na ri ken konŋana nga. A na ri Bay'atul Aqaba al-thaniya, a na ri ken xa konŋana nga. Xobe be farin sallallahu alaihi wasallam a do sahabani ɲogoni, wala a do soro ɲogoni geri deberi me naxa. Silamaxun palle. A irini kun konŋana nga. A na ri farin sallallahu alaihi wasallam, a yi muga forogo sallallahu alaihi wasallam nan daga Madina. A irini ken xa konŋana nga. Kenne mi keta wonati kitabu gume ke a giri majmu'a be ko mana fi hawadisini kususu beni o giri ko na wutu kat annabi ɲimmaxu ngarini fare ku beni o gu dangi o giri ko. A do o giri ku beni data yelen xadinga. I su kofmando i telgema 20 do hadisani kargiya kuɲaɲa. Yo, gil kat faringa annabi ɲimmaxu ngarini, a do annabi ɲimmaxu liyen palle. Wala kitabu gume ke a irini i su ya bane bane, inshallah. O ga na ri bane su ya mogo, mogo kore katey. O ga mu kore su hakile mogo ɲana o mungwa. Kendi ma lenki o ga gil beytan gabe a yani a ti: وبعد عام 40 أرسلا في يوم الاثنين يقينا فانقلا. A ti fon palle farin sallallahu alaihi wasallam a kiɲe 40 sine. Ursila, i ri farenga, i ri xayi. Mana annabi ɲimmaxu li farenga a kiɲe 40 sine. Fon palle a giri 40 sinen timma, Allah subhanahu wa ta'ala a ri faren xayi. Katti tege foni kusu, fo minnen do fon kulle, arben do fotana, a su tu jinan do hadamarenme. Allah farenga sallallahu alaihi wasallam a ri xayi katta su. A ke ɲana annabi ɲimmaxu nga, Allah giri xayi katti duna su. A ti ken ɲa kan kota في يوم الاثنين, tinanŋen kota yani, Yaqinan, dankanaxu kamma fankula iri ke wutu na ro siran kitabun noxo, mana iri wutu na fuwani xilafunte yi, a labante ɲani sira dunkonu noxu. Parce que a sebeti ti hadis sahante. Ke ɲan cige ke ti fankula. Yaqinan fankula. Ken di ma, ke be tanka kunu wana siga kama fone. A fager ke ko kun nanti farenŋa, iri faren xayi, mana annabi ɲimma xulle a kiɲe 40 sine a ger timmani. Allah subhanahu wa ta'ala ger xayi tinengen kota. Ati ke kutanden ti ken. Kutanden ŋa ke be o yirine, inshallah. Ati ke kundu, وهذا مروي عن ابن عباس وجبير بن مطعم وغيرهما من الصحابة والتابعين. Ati ke digame kundu, iri ke fil bak Ibn Abbas maxa, ado Jubair, ado sahaba nin tanani, ado tabi'in ni. Nanti Ibn Abbas ari hadis sahandon pilli, a gin Bukhari do Muslim, kitab sahando ku filli, ariya, nanti Ibn Abbas رضي الله عنه قال، رضي الله عنهما قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ل40 سنة. Faren sallallahu alaihi wasallam, iri xayi a kiɲe 40 sine ya. Iri faren xayi ke ɲa. Yo, ken palle a ti في يوم الاثنين, iri xayi tinengen kota ɲa. Yo, faren ŋa, annabi ɲimma xo ŋa ri na ɲa tinengen kota ɲa. Ken ni ma kutanden tu kusu. Komo go dem dangin hadisen falle, i ger faren tirindi tinengen jumi arko. A ti: ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت أو أنزل علي. Fillanda nan cika. An taxa tuma faren ti, ken kota ni irin xayi walla Allah ger Qur'an yan xanni kam. Ala kulli hal, o dange ke falle nanti faren ŋa i ga xayini iri xayi tinengen kota ɲa, a sare tinengen kota nxa. Ken palle, betanka be ka ken bata ti, في رمضان أو ربيع الأول وسورة اقرأ أول المنزل. A ti, iri faren xayi في رمضان, Ramadana xaso ɲa. Ma at أو ربيع الأول, ma Rabi'il Awwal xaso. Ken ni mu keta, kitab gume ke, a faga kore katti إلى خلاف الواقع في الشهر الذي بعث فيه النبي صلى الله عليه وسلم، بعد اتفاق على أنه كان في يوم الاثنين. A ti, kitab gume ke fa kore katti me soxiye ya a ga ɲa tuwanu naxa, nanti faren ŋa iri xayi kan xaso. Fon palle giri me mugu nanta ɲa tinengen ken kota ɲa, mana xayi tinengen kota ɲa, xa kan xaso ni. Rabi'il Awwalan ba wal sun xaso Ramadana ni. Tuwanu ɲoguni daga nanti Rabi'il Awwalani. Bawoni ke xaso o wana fay fi xoro ɲa ke xaso, faren teri ke xaso wa. Wala fo gibe ɲa ke xaso. Ke ɲa jigi kube ni geti ke, a faren ŋa Allah ri Qur'an yan xanne ke xaso wa. I meli fini be ni ɲa ke xaso, i meli ke ɲa. Ibn al-Qayyim, a ri ko kitabe noxo Zad, a ti kutanden ti faren ŋa a i ger xayi kota be, a ti kutanden ti ken ŋa. Xa i ri me kuta xaso ɲa, xaso ke be, Allah ger faren xayi. A ti tuwanu ŋa i ri me kuta ken ŋa. Yogoni ti Rabi'il Awwalani, yogoni ti a tana ɲani. Xo sun xaso ɲani. Kube ni geti sun xaso ɲani, kun daga do aye ɲa bate, Allah geti: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Yo, Allah Qur'an yan xan faren ŋa sun xaso ɲa. Wala, ken ni mi kita, tuwanu i ri me soxi faren ŋa, Qur'an yan xayi kan xaso. Wala, a yan xayi kan xaso. Xa i mi me soxi kota ke, nanti tinengen ken kota ɲa ni, Allah faren xa tinengen kota ɲa. I ri me soxi xaso ɲa. Ken bala a ti, وسورة اقرأ أول المنزل. A ti, Iqra sora a ya ni, a ti Iqra sora ŋa a ya ni sora fana be a ga yanqa Qur'an. Iqra sora, a ti a ya ni sora fana be a ga yanqa Qur'an. Naam. Ken palle, a ti, ثم الوضوء والصلاة علمه. ثم الوضوء والصلاة علمه جبريل وهي ركعتان محكمة. A ti ken palle, salji, ثم الوضوء, salji, والصلاة علمه جبريل. Salji, a do sallen moxo, Jibril ri na faren tuyindi kun ŋa. وهي ركعتان محكمات. Kun na arkannu filli ya, faren ŋa ɲi sallini, kun arkannu filli, i gumun dogini, i siru geni. Mana, faren xayen dimma, fin joppa di, faren ɲi arkannu filli ba na sallini. Ete Jibril ri, a saljirge na faren tonŋu saljin ŋa. Kenem faren xa saljirge, xo Jibril salji moxo, faren salli, xo Jibril ga salli moxo be. Arkanno filli fare ɲi, a ɲi kuɲa sallini. Ken finjo ŋari ɲa. Ken palle a ti, ثم مضت 20 يوما كاملة. Ken palle, faren xayyen palle, 20 bito ga dangi, i timmanto, kun 20 bito, i timmanto. فرمت الجن نجوما، فرمت الجن نجوما هائلة. I ri jinnani ŋa, i ri rawan, i ri warandi ti sanu ya kuncanu i kondo geni. Ana yumbun cunkumu. I ri jinnani ŋa randi ti kuŋa. Ke xa ɲa kandima, fon palle faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a xayyen ŋa, 20 bito ga dangi, mana a ga 20 bito timma. Yo, a fa kore nanti jinnani ku warandi ti sanu ya kuncanu kono dogina, a geni yimbi cunkumu. Bawoni jinnani ɲi ga terinkene, i ga tel terinke, kat fare, fare mpara na ku ngari. Gilla lana faren xay ken kuti, kamun tange keta. Alla ri malakanu ya war kamu i ga tangandini, yimbu cunkumu ɲan dono keta, jinna su ga nanti, setana su ga na giri nanti i del terinke kamu, kuncanu wani, i ya nan xatana, i na ɲillandi. A ga na wara sere be an kirna halki. Ken di ma Imam Ahmad, al hadisen pila do Tirmizi, hadis tana gili Ibn Abbas hadise nanti, jinnani ɲi segene kat kamu i ga tel wahyu interinka. I ga na kelima bane mugu, i na garu 10 jidey. A tamma kelima ke be ga muku, ken kelima ra ɲan tonŋu. Tonŋu ɲani ga muku. Xa i ga ke be jidine, ken de gare ɲa. Dimma be fare sallallahu alayhi wa sallam, i gere xay ken kuti. Jinnani ŋa, i gini taxu taxu dingiro be ni kamu i ga tel terinke, i ri i kabe ya, i ran tax terinkene dono ŋa. I ri ken ko Iblis da. Iblis ti, a, ken ko ŋa, kusanu be ni i ga warandi ninte, ke ma ɲa fofo ganta ɲa foyo ga ɲa ɲe ke yaxin kama, mana fo xore yo ga ɲa ɲe yaxin kama. Ken ni Iblis, a ri i kurallo mun xay keta nanti, i ndaga, in canxi do ɲe ke yaxin kama, in kurusindi manne ɲa. Jinnani n xosiri wore fare ŋa ga sallini. Gidon pili naxa Makka ya. I da kati Iblis, i ri ken ko dan Iblis, a, ke yani kuŋa, ke ya ɲa. Ke yan jigi, terinke n kori ɲana kamu. Ken palle, a ti, ثم دعا في أربع الأعوام بالأمر جهرا إلى الإسلام. A ti ken palle, faren sallallahu alaihi wasallam, yere ke be tan ka ku nafa koren katanga, nanti faren ɲi a ga ɲi xirindin gundo. Faren ɲi xirindin gundo ɲa. Faren di sahaba ni ɲi tel me ɲi dar Arqam ibn Arqam. Naam, i ɲi tel me ɲi ken ɲugo wa ka, i ga xirinde ndeberini gundo. Ken palle, sin naxtani kiɲe, Allah subhanahu wa ta'ala, fare ɲameri بالأمر جهرا إلى الإسلام. Nanta nan xirindi silamaxu, a nan xirindi bange nketa, a na silamaxu bangandi. Kende mi keta marhala tana fa juppen xadinga. Naam. Ken kunga, tuwano ɲogoni ti, fo be gise farenga, a geri Darul Arqam, a gara sugu, a sugandi, it peski, Quraysh ganko, tanafus xore, mana me firinde wa ɲi do ken xabila naxa, a geni Bani Makhzum. Wala, faren sallallahu alaihi wasallam, kure kafir ni kun simana nan faren telle ken ɲogo kenga. Awr xaren filandi, yigo ke lemne yani, am xoro kendima. Seren simana nanti faren tella kenga. Sikandi tane no, tuwano ɲuguni ti, i ta ra ɲani yimme, a kangi ɲi noxu be, a ɲi Safa noxu ɲa. Wala. Kenima, jama ɲan dono, soron comme Makka ye, Kaaba kara, Safa do Marwa noxu, wala jama ŋono. Soron ti simana, i haqilun tali dono, nanti faren sallallahu alaihi wasallam, ali sahaba ni ŋi tali me ɲi dono. Tuwano nu kusuko. Ala kulli hal, ken palle na Allah subhanahu wa ta'ala ɲameri, nanta nan xirindi bange ŋa kat silamaxu. Naam, sin naxtandi faren sallallahu alaihi wasallam, a xayyin cin naxtandi. A joppe keta, a ga dawan deberini. Naam, a ga bangeyen deberini. Ken ɲa ni, i ti fon palle, aye nge xa lageti, Ibn Qayyim geri ko, a da lageti, "فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين." Ke aye nge yan xani, faren sallallahu alaihi wasallam, a dawanga, a bangandi. A xirindi ka dawa, ken dem keta faren xonno ngobo, tora ngobo faren di i sahabanin kamma. Ken di mane faren sallallahu alaihi wasallam, a dungi danga nanti nan porgo inda ga katti Habasha ɲiɲe. A faga ken xa kuma nangati, a faga tangani ken ɲa keta, faren sallallahu alaihi wasallam. Fon palle ga sahabani ku ɲameri nanti nan porgo inda katti Habasha ɲiɲe. A faga rin ken be tan ka kundu. Yo ken ma, orko nanti kitabu gume ke a di Hadisa ni yogoni ko faren paran na kun palle. Hadisa fana o ri ko nanti wahyu ɲankayen faren kamma. O ri ken ko. O ti ken palle, a gini man sora fana be ga yanqa wala wahyu ŋa. O da do jineni ŋa i geri rawandi, i geri i warandi ti i mi junkumu, o ri ken ko. O fa giri betanka ke be wacca, a fa giri manu ko anda ŋa, faren ga bangande ndeberi dawa ŋa. Wakata ŋa ni kebe, a fa ga ko anda ŋa, a xa ni hadisa tana, gilli faren ga ti sahaba ni ɲamiri foroge ŋa kati Habasha ni, a fa ken ko anda. Ken palle a ti, ورابع من النساء و12 من الرجال الصحب كل قد هجر. من الرجال الصحب كل قد هجر إلى بلاد الحبش في خامس عام، وفيه عادوا ثم عادوا لا ملام. Ken palle a ti, faren sallallahu alayhi wa sallam a dunŋe sahaba ni danŋa nan porgo ko. In porgo, in daga Habasha ɲiɲe. Ken kota a ti, ورابع من النساء, yaxaru naxati kefiniya, و12, a do yigu horo 12. A ti, و12 من الرجال الصحب كل قد هجر. Gilli faren sahabani yigu horo, a ti kuncu kusuya, mana i geri kubeni ko ŋa gane, yaxaru ku naxati do yigu horo ku 12. A ti kusu i forgo kati إلى بلاد الحبش أو حبش, kati Habasha ɲiɲe, في خامس عام, faren xayyen cini kargandi ɲani. Fon balle torango xoto ti sahabani ŋa, faren ŋa ri ɲameri nanti xa daga kati Habasha ɲiɲe, tunka ɲugo yinu ŋa, ken tunka ɲugo a tolongonte ɲani, inti sere toruna kenne. Ken palle sahabani porgo, i daga Habasha ɲiɲe. I ɲa dono. Ken palle, i ɲa no wucce. Ken palle, sahabani ku, i yille yille ne, kena ge ثم عادوا. وفيه عادوا. Mana ken cini bane yani, a geni, hijriyan, ke faren xayyen cini kargandi. A ti ken cini bane yani, i yille kat Makka. Fon palle i giri mugu nanti, a fi faren di sahabani wacca, i moxon ciro, tora be gi ɲi kamma, a be gi kamma. Janka xibare ke be i giri mugu tonŋu fe. Fon palle i kiɲa Makka, yogoni yille, yogoni ro Makka yimme, xa yogoni ku ɲille, i giri ɲi gare ɲani yille, i da kati kena giri ثم عادوا لا ملام. Yille kati i giri rexe a gini Habasha, لا ملام, jeligintiya, golle ke be giri deberi kundu. Naam. Ken palle a ti, a faga fotan ko ŋa nan xadinŋa. Keni hijira tana, faren di sahabani, faren sahabani be ni gi yille forgono, bawoni it forgoye ge ɲa tani, ta fana do ta filla. Wala ke forgoye fillandi kundu, soro tan ni kefiya. Mana jamalamanu ayi kun, kun xa bungo ta fanan xallu, a ti, ثلاثة هم و80 رجل. Mana 70, wala 80, a do 80 do yigu horo 60. وما هم جماعة حتى كمل. A ti, ken ko da jama'a yi kefiniya, mi ga timmene. Ana i timme. Yogoni tu, wano yogoni feseri nanti, وما هم جماعة حي كمل. حي كمل. Nanti ken kota jama'a yi kefiniya, gilli i horo, mana xabila ya, xabila kebe, xabila timmante geni. A gini, Abi Musa al-Ash'ari, i fami. It kunni jama'a gilli faren sahabani, xa i ɲi Yamaniya. I kunŋa, i giri mugu nanti faren sallallahu alaihi wasallam, a sahabani yogoni forgo i daga Habasha. I xaro furenŋa kudo i ndaga kati dononŋa, xa furenŋa, mana, a fe, a yoletiya, i tampi sirinjiri, après a falle i legiri segene. I da kefi kun sahabani beni, i da forgo, i kefi kun sahabani. Ɲitin ko yaranŋa al-Ash'ariyuna. Kubeni ga bogo Yemen ya, nan porgo kefini forgano. To wano yogoni ke ko. Après, ken palle a ti, وهن 88 ثم قد أسلم في السادس حمزة الأسد. Wala a ti, fon palle a geri yugu ku haqen ko, yugu beni ga forgo, nanti 70, a do yugu 60, a do yaxaru 17. Yaxaru 17, ken kefiniya, ken kota. Yan porgo ta fillandi kati Habasha ɲi. Ken palle, ke kundu Ibn al-Qayyim ar ko, Zad noxo nanti dimma be fil kapano i ga konu silaminin ŋa hijatin ga gobono. I ri le na torantallan kasabandi farin di sahabanin kamma. I ri fitina sirin cirin cirin ciri. Faren sallallahu alaihi wasallam a dungi danga nanti mborogo na Habasha. Faren ti danga xa daga tunka ɲugo ino ŋa kinga anti sere toron. Komo sere inti sere toron a noxo komo nge dange fana be o ger ko. Ken ɲa ta fana, o ri ko nanti yugo 12, ku ɲa mborogo a do yaxaru naxati. Ku yugo 12, Usmani ke fini ya, Usman ibn Affan, ay ke fini ya. I ta ke fini soro fono be ni ga boguwa, a di yaqe Ruqiya. I ya mborogo nan daga Habasha ni, i ɲa dono, i wucce ɲa dono. Wala, xo fana wo dange. I legeri, i lene fompa legeri mugu nanti, Quraysh ganko, watke, i tora be ge ɲa ron fare mun kamma, watke, alhamdulillah. I yille janxeri ni xibaren gare ɲani. Wala, yogoni yille, yogoni toxo dono. Wala, ken palle, a faga fotana ko ŋa nanga, a gen manni, a ti, ثم أسلم في السادس. Farenŋa, a xayen cini tumundi. Keni ma, i ti faren xayen cini tumundi, kat farenŋa rono Darul Arqam. Yogoni ti a sin ɲerundi ɲani. Hamza, a faren babu tuguni, a gen Hamza, a do a xi gili sugiyen noxu, bawo na do faren cuwan cugi serbani. Kenga silamaxu ncembe ti keya, parce que sere yani, Quraysh ganku ɲi kanni siri sembe ɲaɲe ser sakiyan, a silamaxu. A silamaxu, silamini ŋa, ir semben kita da a silamaxu mbate, ken palle, a xa silamaxu mpalle ti bintlamanu, Omar ibn Khattab, a wo suyitu Umar xa gen serebe. Ser sakiyan ko Hamza moxo, a xa yille silamaxun. Kenni ma kenya fataha, fatahu xoru xore silamaxun nanga. A ɲa yiriwe xore xore silamaxun nanga. A ɲa sembe xore xore silamaxun nanga. Bawoni Omar do Hamza i su silamaxu. Irmeɲi silamaxu, silamaxun sembe ntallan kita. Ken palle, o yirini ke betanka falle, o yirini betankani, o na sigi yere, inshallah. O yirini betankani tanni, ga fini tanni ko ŋa nanga gil hadisa ni beni yiginya, o yirini xa yiri ga bane bane, inshallah. Len ken ko ŋa, ko hadisa ni ya ko. A geni Hamza silamaxu. A do o na joppa faren xayen pina. A do i geri jinnani ŋa yiri i warandi ti i min junkumu. A do faren geri bange ne berti dawa kat silamaxu. A do faren sahabani ɲogoni gi forgo nana Habasha ɲiɲe. A do Hamza silamaxu. Kenni ma lenki orku hadisani ya kita. Kubini gi ɲa faren ŋa a xayen palle. Wono haqile toxo ken siri, inshallah. Faren ŋa xayi, a gari dawa mbangani, soro be ni toxoni faren ŋa gilli jongari ŋa o yitu Abakari ke fini ya do Ali do Khadija. Sebe Abakari a ɲa sababu serge be toxoni tey. Tuwanon ti, soro be ni geni, soro ku tammi be ni faren giri ni misu wasa nanti ron aljanna. Kuncu su toxondi Abakari kitte ɲa. Kene ke yugo kundu, ar xera xoro xore de ber silamaxu. Abakari. Wala, ay kifin kuncuro tammi be ni, faren giti ron aljanna, i su toŋoni ta kitte. A sababu ɲanti kuncuguro silamaxu. Ay kifini Usman ibn Affan. O ga tu moxo be. Inshallah, axini. Sere be ga mulla anna Abakari ximantallantu. A do kubeni gi sababu, a ɲa sababu kubeni gi ro silamaxu dabatte. O geti yimu tamu kubeni faren gi sedi da nanti ron aljanna. Dagi i su fay bane bane soro be ni geni. Angiri ximantu. Kene mangutu nanti ar gol xore de beri yere. O yalla ɲagana, Allah subhanahu wa ta'ala ganna o nafa be kubeno gi kon, inshallah. Yalla gana ɲa futne gedo kitnoku, yo haqile moxo ɲani, adu shaytan gado harame men bata mutimme, Allah ta'ala gati, inshallah. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.